Mba'etekópa? Mbo'ehára Cecilio Coronel Gómez, Ateneo motenondehára táva Ka'aguasúpe ha hendive omba'apóvape maitei horyvéva, ápe oúva chendie ko árape, mbo'ehára Sabina, mbo'ehára Porfiria, mbo'ehára Selva, avei mbo'ehára Raimundo Cañete omotenondéva Ateneo rembiapo Campo Nueve ha Raúl Arsenio Viejo-pe. Opa arete ápe ñandeatývape, mbo'ehára pyahukuéra, temimbo'épe omohu'ãva mbo'esyry kuaaypy, pende rogaygua, upéicha ambojo'a peẽme pe maitei horyvéva. Péina ko'ápe ha jepiveguáicha, mbo'ehára Cecilio he'i mbohapypa mbohapy ary rehe oho hína ko Ateneo rembiapo táva Ka'aguasúpe. Ha oñepyrũ hague guive ko'ag̃aite peve ndosói. Ha pe mba'e tuichavéva, opavavetévape akóinte og̃uahẽ pe kuatia. Umi ne'ĩra ohupytýva ndaha'éi Ateneo ndoipotáigui, péva Ministerio de Educación omombegue. Roime hapykuéri, osẽtaha osẽta katuete. Ág̃ante péva iporã avei peikuaami, ndaha'éi Ateneo ndoipotáigui, péva oikéma guive Ministerio-pe, pépe oñemongu'e Ministerio oipotaháicha. Ha pe ha'ese avei ápe mbo'ehára pyahukuérape, peime ko'ápe, ko árape peẽ peguapýva, ha peẽ peime jey peteĩ aty tuichavévape, haimete 750 mbo'ehára peẽ peime 2019-pe pemohu'ãva hína. Ha ñambyatypaitétaramo, che amombe'uháicha jepi, 26.500 rasami peẽ peime Paraguái tuichakue javeve. Ha ha'e haguéicha angete ikatu ko'ápe Ka'aguasúpe, angete roime kuri repatriación-pe, ko'águi rohasáta hína Pastoreo-pe, upéi Campo Nueve, upépe Raúl Arsenio Oviedo avei, ha opakuetévo José Domingo Campos-pe, ha ko'ẽramo Yũ, San Joaquín, Coronel Oviedo ha ipahápe Eusebio Ayala-pe. Ha péva ojejapo táva oĩháme Ateneo ojejapo ko'ãichagua mbo'esyry ñemohu'ã. Pe Ateneo ojapóva jepi peichahápe avei pe ohechaka tapichakuérape omoñepyrũhague peteĩ ára ha hi'árape avei omohu'ãha hembiapo. Ha pe ndaipóri ouvéva mokõi mbohapy térã hetave jasy, ha térã peteĩ aryve. Ha pe ojejapóva jepi opava'erã pe árape ha pe árape opa pe tembiapo. Ha pe omohu'ã mbo'esyry kuaaypy avei. Ha'ekuéra ikatu ko'ápe jahecha oguapýva hína ogueraháta kuatia'atã kóva ko árape ha ha'ekuéra oĩ peteĩ aty tuichavévape, mbohapy su, 3000, oĩ omohu'ãva pe mbo'esyry kuaaypy pe curso básico. Ha curso básico ojapóva ñane retãme haimete 100.000 rasami oĩ hikuái. Péva iporã peichahápe ñamombe'u umi omohu'ã va'ekue pe aty peteĩha ha umi upe rire ou va'ekue, umi apytépe oĩha hína heta oiko oike va'ekue omba'apo mbo'ehára ramo ha upéi oiko chuguikuéra sãmbyhyhára mbo'ehaokuérape ha ñangarekohára, supervisores, oĩ heta ijapytepekuéra avei omohu'ã va'ekue mbo'ehára, mbo'ekuaahára licenciatura, mbo'erekokuaahára maestría, ha ha'ekuéra avei omba'apo ambue hendápe, ndaha'éi ombo'éva añónte jaguereko Ateneo-pe. Umi oĩ umi apytépe amandajehára, concejales, municipales, departamentales, oĩ amandaje amandajehára ñane retãygua, parlamentarios, heta oĩ Ateneo-pe omohu'ã va'ekue ha upéi okakuaáva. Ha okakuaávo ha'e omongakuaa pe ñane ñe'ẽ guarani. Kóa ko kuatia peguerahátava ikatu pemaña henondéguio, hapykuéguio ha pejéta che kóa kuatia. Ha ko kuatia ogueraha heseve heta mba'e hína. Pe tekotevẽva peẽ pehechakuaa mba'e rapykuéripa peju ha mba'épa peẽ peguerekóta pende pópe. Kóa ko kuatiápe oĩ hína Ministerio de Educación y Ciencias ogueromandu'áva 2019-pe mbo'esyry ñemohu'ã oikohápe. Imandu'a peteĩ karai mboriahumi ñepyrũrãme hogaygua imboriahúva okarayguáva ha'e ha peichavérõ jepe okakuaa ha oho heseve tenonde. Ha ha'e peẽme péa sapy'ánte oĩgui ñande apytépe tapicha he'íva chéngo chemboriahu, chéngo okarayguami ha ndahamo'ãi mombyry. Ha oĩ avei peẽichagua he'íva che ikatu pende apytépe oĩva he'i che chemboriahu, che okaraygua ha jepe upéicha jepytasóta ha aháta heseve tenonde gotyo. Juan Pío Prieto heñói va'ekue Pilar-pe, Juan Pío Prieto oñe'ẽ va'ekue guaraníme, itúva ha isy oñe'ẽ guaraníme. Ha'e imitãramo ohupyty chupe pe ñorairõ Acosta Ñúme. Ohecha mba'éichapa mitã'i ijavegua ojejuka, oñeñakã'o umi mitãme. Ha'e ohecha jepe upéva. Ha umi mitã oñorairõ va'ekue pépe hendie guaraníme oñe'ẽ va'ekue. Noñe'ẽi va'ekue inglés-pe, noñe'ẽi castellano-pe, noñe'ẽi portugués-pe. Umíva oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Ha upéi oho Paraguaýpe, oñemaranduve ha oiko chugui teko mo'ãhára, abogado. Ha tenondevévo ndopytái ha'e peteĩ hendápe, oñeha'ãve ha oiko chugui Escuela de Derecho motenondehára, decano de la Facultad de Derecho y Ciencias Sociales. Péa ha'e Juan Pío Prieto, peteĩ ñande rapicha okarayguami imboriahúva ha jepémo upéicha okakuaa va'ekue. Péa rembiasakue oĩ pe kuatiápe. Péa rembiasakue oĩ ha'e oñe'ẽgui guaraníme. Upéi oĩ pe ambue mandu'a, ojehecharamo kuña Piribebuýpe oñorairõ va'ekue. Heroínas de Piribebuy oje'e. Umía rehe imandu'a jepi Francisco el Papa ha he'i, La mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Ha oikuaa porã ha'e. Ha'e oikuaa porãve pe ñane retã rembiasakue ñandehegui. Heta mba'e oñeñomi ñandehegui, heta mba'e noñemombe'úi ñandéve. Ha heta jey ñande mbo'eharakuéra ja'évo ñorairõ guasu, pya'e pya'e ñambohasa kuatiarogue ha jaháma heseve ambue mba'e rehe. Ha tekotevẽ jaikuaa mávapa umi kuña. Ndaje el 10 de agosto de 1869, Francisco Solano López oĩ campamento Cerro León-pe, Pirajúpe, ha osẽ ha'e oho hag̃uáicha yvate gotyo. Ojupi peteĩ yvyty, peteĩ cerro oĩ apépe, ha ojupívo ohog̃uaitĩ chupe peteĩ mitãrusu, ñane retã ruvicha vaiguasu ndoikuaáiva ichupe, Pedro Pablo Caballero. Ha Lópezpe omuña umi brasileño, heta ou hapykuéri. Lópezpe ojejuka arã. Ha ohovaitĩvo chupe pe mitãrusu he'i chupe, Nde che ruvicha, epiántena nde. Tereho nde ha che apytáta ko'ápe ajoko umi brasileñokuérape. Ha jahayhúma arã ñande ruvichápe jajapo hag̃ua Pedro Pablo Caballero ojapo va'ekue López-re. Ha López osẽ oho. Al 11 de agosto de 1869, Piribebuy oñemongora. 16.000 brasileños omongora Piribebuýpe, 1600 paraguayos, mitã, mitãrusu, karai, kuñakarai, iguaiguĩva itujáva ha oñe'ẽva guaraníme. Noñe'ẽi hikuái inglés-pe, noñe'ẽi francés-pe, noñe'ẽikuaái castellano-pe, umíva oñe'ẽ guaraníme. Ha umíva ári kóa ko aravópe ojeity brasileño-kuéra 16.000, ha sapy'aitéramo g̃uarã haimete ojukapa ñane retãyguávape. Oiko peteĩ pytu'umi oñembojoapy jey, ojepytu'u jey ha oñepyrũ jeýta jave peteĩva ñane retã ruvicha, Capitán Solalinde, ohecha amoite henondépe peteĩ kavaju ári umi brasileño ruvichápe. Ohenói peteĩ mitãrusu, papo ary ndajoreko, quince años. Mitã'i oñe'ẽva guaraníme, Gervasio León. Ha Capitán Solalinde oñe'ẽ guaraníme ha he'i chupe, Gervasio, ehecha amo kavaju arigua. Ahecha, ejapi ñandéve pévape, ejuka. Ha pe mitã ojeity, oha'ã ha ojapiete ha ojuka. Ha pe brasileño ruvicha héra João Mena Barreto. Ama João Mena Barreto, el conde Deu mborayhujára, kuimba'e kuimba'éndi ojohayhúva. Ha oikuaávo el conde Deu ojejukahague imborayhujárape, osẽ he'i iñorairõharakuérape, Tapeho pejukapa chéve oĩva guive Piribebuýpe ha pehapy chéve Piribebuy. Ha péicha ojapo. Ojukapaite oĩmíva guivépe. Ha oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, pépe oĩ poteĩsa tapicha, brasileño avei ijapytepekuéra. Ou oike hikuái ojukapaite oñakã'o chupekuéra. Ha pe arire ohapy pe tasyo. Oĩ heta omombe'úva, heta upe rire oikovéva he'íva ohendu hague mba'éichapa ojesapukái ojejererúre pytyvõ ha jepémo péicha omanomba hikuái. Oĩ he'íva ohasa hague upérupi upe rire ha hyakuã opytávo pe ñande rapicha pire kaigue. Péicha ojejuka chupekuéra. Ha opávo kuimba'ekuéra, pépe osẽ he'i hikuái sa cien kuña. Ha umi kuña ndaimbokái. Umi kuña osẽ ita, yvyra, liméta jekakue, ytaku reheve, ombohovái brasileño-kuérape. Ha ndaipóri aichejáranga hendiekuéra. Sapy'aitérõ g̃uarã brasileño haimete ojukapáma umi kuñáme. Ha umi hembýva, umi kuña oiko hembýva hekove rehe, umía rehe oñembosarái hikuái. Orairõ hikuái umi kuñáme. Ha upéi umi kuña ohasávo umi ára ohechakuaa hye guasu hague, umi brasileño ombohye guasu hague chupekuéra. Ha pépe ojapo pe kuña peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva. Ndaroviáinte oĩneha ko yvy ape ári peteĩ kuña Paraguái, kuña Paraguáipe ojoguátava pe ojapova'ekue rehe. Umi kuña oikuaávo hye guasu hague brasileño-gui, ojuka umi mitãme hyepýpe, hetepýpe ojuka. Ani hag̃ua heñói peteĩ brasilero ñemoñare. Umía ha'e ñande sy. Umíagui ñande jaju. Umíagui ñande ñanderesarái. Ha peẽ mbo'eharakuéra, ha peẽ temimbo'e pemohu'ã mbo'esyrypy, kuaaypy, napenderesaraimo'ãi, umía oĩ ko kuatiápe. Umía ndaha'éi oñe'ẽva'ekue guaraníme añónte, upévare, umía ohayhu ñane retã ha oñorairõva'ekue hesehápe. Ohasa ndaje pe ára opakuetévoma ogueru hikuái pe okarusu, plázape, Pedro Pablo Caballero-pe, hembireko hapykuéri ha iñemoñaremimi. Ha Pedro Pablo Caballero renondépe orairõ hikuái hembirekópe. Ha uperire ombojere hikuái ha oipokua ha oipykua hikuái Pedro Pablo Caballero-pe irundy kavaju rehe. Ha umi kavaju oñemomýivo ohete'o hikuái Pedro Pablo Caballero-pe. Péicha ojejuka va'ekue ñane retãygua oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Opa pe ñorairõ ha irundy ára upe rire, Acosta Ñúme, 16 de agosto de 1869, 20.000 brasileño iko'ẽ, irundy su, 4.000 mitã'i, mitã'i rehe ñañe'ẽ hína. Oĩ upépe oñorairõta hendiekuéra. Oñepyrũ pe ñorairõ sapy'aitérõ g̃uarã, haimete ojukapáma. Ha ndaha'éi ojukánte ha oñakã'o hikuái mitã'ikuérape. Oĩ ndaje umi mitã'ikuéra apytépe ipojáiva brasileñokuérare ha guaraníme osapukáiva, guaraníme ojeruréva ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra. Ha jepémo upéicha ojejukapaite hikuái. Mbohapy su, 3000 mitã'i omano upépe, oñe'ẽva guaraníme. Posa, quinientos, ho'a brasileñokuéra poguýpe, prisionero de guerra, mitã'i prisionero de guerra, ha Posa oho López rapykuéri. Oñemombe'u isykuéra oĩha pe ka'aguymimíre ha ndikatuiha osẽ oikuaágui ha'ekuérape, ha'e chupekuéra ikatutaha ojejuka. Hasẽ hikuái. Péva umi mba'e amombe'úva peẽme ndahetái oĩ omombe'úva. Amombe'úvo peẽme aipotánte peikuaa umi arapykuere oĩha ko'ã mba'épe. Peẽ ndapejúi pe guarani ñe'ẽ año rapykuéri. Peẽ peju peñemomba'e pe ñane retã reko, pe ñane retã rembiasakue ha ñane retã ñe'ẽ teete rehe. Ha peẽ pesẽ arã pehekombo'e ha pehayhuka ñande rapichakuéra ha pemombe'u chupekuéra moõguipa jaju. Opa pe ñorairõ 1870 primero de marzo ojejuka López ha peteĩ ára pokõindýnte ohasa, una semana, ha Paraguaýpe el ejército de ocupación onohẽ kuatia rehe ha he'i Queda prohibido el uso del idioma guaraní en las instituciones educativas. Peteĩ ára pokõindýpe. Ha peikuaa va'erã pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve, pépe, umi oúta va'ekue ñande ári he'íma va'ekue voi, Jajukaséramo Paraguáipe jajukaraẽ va'erã guarani ñe'ẽme. Ha pe ñorairõpa rire, brasileñokuéra he'íma ani hag̃ua ojepuru guarani. Ha pégui ou avei pe ñe'ẽ opavave ñahendúva jepi pépe oje'e guarango. Mávapa pe guarango? Pe ijuruky'áva, pe itavýva, heko karayguáva, imboriahúva, pe oñe'ẽva guaraníme, péva guarango. Ha jepémo umi mba'e ojejapo, guarani nomanói. Ha ápe peẽ peime. Pe arapykuéri peẽ peju. Ha péa oĩ pende pópe. Péa peẽ pemongakuaa va'erã. Taha'e ha'eháicha. Péa pe Ateneo-pe omomýiva, Are guive ko'ág̃a peve. Upévare ndoropytái peteĩ hendápe. Roju ha roho ha roñeha'ã roñemoñe'ẽ opavave tapichápe ikatu hag̃uáicha oikuaa mba'épa pe ñande rapo. Mávapa ñande? Ha ipahaitépe ha'ese peẽme jepémo upe rire oĩ heta ñande rapicha oñemoñesũ va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme. Jepémo heta oĩ ojejurupete va'ekue ojejurupete va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme. Nomanói pe ñane ñe'ẽ. Ha che aikuaa porã ko'ápe peẽ mbo'eharakuéra apytépe ha umi omohu'ã mbo'esyry kuaaypy apytépe oĩva. Ko'ag̃aite pehóramo pende rógape, ha pende sy ha pende ru oikovéramo, peẽ napeñe'ẽmo'ãi chupekuéra inglés-pe, peẽ napeñe'ẽmo'ãi chupekuéra portugués-pe, peẽ napeñe'ẽmo'ãi chupekuéra castellano-pe, peẽ peñe'ẽta chupekuéra guaraníme, ha'ekuéra oñe'ẽgui peẽme guaraníme. Aníkena mbo'eharakuéra oso ñandehegui pe ñane puru'ãsã. Kuatia ỹre térã kuatia reheve guaranípe ñanemomýiva ñandéve. Ha avave nañandejokomo'ãipa pe mba'épe. Peẽ pejeroviáma guive, ani pejerovia Ateneo-re, pejerovia guarani rehe. Peẽ hína pe guarani mombareteha, pende pópe oĩ pe mba'eguasu. Che ambojo'ajo'a peẽme vy'apavẽ. Ha ani peimo'ã kóa ápente opataha. Jajojuhuvéta. Che aikuaa ág̃a ambue arýpe ajujeývo ko'ápe peime jeytaha ko'ápe. Ha upe rire peju jey jeýta. Peikuaágui kóa ha'eha pende rape. Jehayhu ñane ñe'ẽ ñeime ko'ápe. Heta vy'apavẽ mbo'eharakuérape, heta vy'apavẽ temimbo'épe omohu'ã mbo'esyry kuaaypy. Mbo'ehára Cecilio Coronel ha iñirũnguéra ápe hendive omba'apóvape, heta vy'apavẽ avei ha tajasa porãite ko pyhareve. Aguyjevete peime che rendu hague.